apa yang disampaikan nanti kita pelajari bersama-sama, kita lihat bersama-sama, kita pahami, kemudian nanti akan ada diskusi dan tanya jawab. Profesor Kamaruzaman, kami persilahkan untuk penyampaian materinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi at-tahirin wa ashabul muttaqin. Saya ingin menyampaikan hari ini mengenai cara untuk mendapatkan a winning proposal, ya sebenarnya. Untuk mendapatkan international grant tu harus ada strategi tertentu, tapi strateginya lebih kepada apa harus ada dalam sesuatu proposal. Jadi pada hari ini saya akan perkenalkan how to basically prepare for an effective research proposal, di mana kalau dilihat kepada semua international grant ataupun local grant sekalipun, maka sesuatu yang penting adalah bagaimana untuk menyediakan research proposal tersebut. Jadi saya pada hari ini saya akan bentangkan tersebut cara. Okey. Okey. Saya akan mulakan dengan sedikit apa dia proposal writing. Dan saya cuba siapkan presentasi dalam masa 30 minit lah, tak lama sangat. Dan kemudian apakah elemen-elemen yang perlu ada dalam research proposal? Sedikit case study daripada apa yang pernah saya dapat, research proposal yang pernah saya dapat, dan kemudian saya ingin buat satu daripada problem statement kepada proposal writing. Jadi dalam mana-mana research proposal tu yang penting adalah apa masalah yang harus diselesaikan. Dan daripada masalah yang diselesaikan itu, bagaimana proposal itu dilakukan, dan ini saya buatkan dalam bentuk satu framework dan boleh digunakan untuk research proposal, untuk engineering, untuk sains sosial dan juga untuk bidang-bidang lainnya. What is a proposal? Proposal sebenarnya adalah satu presentasi yang clear dan betul-betul mantap, di mana apa yang you mau propose before kejadian itu berlaku. Maksudnya proposing to do before it actually happens. Dan kemudian proposal itu sebenarnya adalah satu plan, satu idea dalam bentuk yang formal dan dalam bentuk yang tertulis. Dan dia mencadangkan siapa yang untuk people, sebenarnya audiensnya adalah orang yang akan meluluskan proposal tersebut. Jadi pemikiran mereka yang meluluskan itu perlu dikaji juga. Jangan beri proposal yang bukan dikendaki. Dan mereka yang akan membuat keputusan tersebut, kadang-kadang kita fikir mereka ni kejam lah dan sebagainya, tetapi itu satu yang terpaksa mereka lakukan, tanggungjawab yang mereka lakukan. Jadi kita sebagai penyedia proposal harus menyediakan sesuatu yang mereka faham, bukan yang mereka tak faham. Dan seterusnya, the well written proposal itu sebenarnya adalah refleksi terhadap level of planning kita, budget kita dan komitmen kita yang kita telah tetapkan, yang kita telah berikan, apa yang kita matlamat kita. Jadi datang daripada idea, kemudian pergi pada planning, seterusnya pergi pada satu strategi dan akhirnya mendapatkan research proposal tersebut. Jadi apa yang sepatut ada dalam research proposal ini? Satu, make sure that you are writing the proposal. You sendiri yang tulis proposal. Saya banyak lihat dalam pengalaman saya yang menulis proposal tersebut adalah pelajar-pelajar S1, S2 dengan S3 yang menulis itu. Sebab dari segi pemikiran kita dah tahu dah macam mana. Kemudian perlu baca guideline yang ditetapkan oleh
apa itu pemberi dana. Kemudian apa yang diperlukan oleh funder dan juga apakah kelayakan kita. Kebanyakan proposal luar negara ini memerlukan orang yang bawah umur 40. Ya. Itu yang pertama. Kalau bawah umur 40, orang seperti Profesor Jamal ni tak bolehlah minta kan. Dan juga kadang-kadang dia memerlukan ada pendekatan gender. Selalunya kaum wanita yang perlu diutamakan. Okay? Jadi maksudnya kita kaum lelaki biasa macam kita ni perlu 20 kali ganda lebih baik daripada mereka. Gitu. Okey. Dan adakah dia fundable dan kemudian adakah dia boleh dilakukan? Bukan itu macam doable boleh doa bukan doa apa. Itu doable katanya. Bukan doable. Doa saja tak jadi. Ya. Ini bukan itu doable Pak ya. Nah. Okay. Kemudian does it has beginning, middle dengan endingnya? Adakah itu? Adakah fokus goalnya? Kemudian adakah dia secara itu beralignment dengan funder tersebut? Seterusnya, adakah dia konkret? Ini penting Pak, tangible. Maksudnya dia perlu ada hasilnya, hasil yang boleh diukur, bukan yang tak boleh diukur. Ya. Dan kemudian satu yang penting tu measurable. Jadi bila kita bikin objektif tersebut, ini perlu dilakukan. Bolehkah kita sampai kepada deadline yang ditetapkan? Dan kemudian kadang-kadang dalam itu dibagi checklist untuk kita tetapkan. Ya? Okay. Kalau contoh ini MacArthur Foundation, baca peraturannya. Ya? Dan bila baca peraturannya, maka cuba sehingga dapat. Ya? Itu saja yang saya boleh beritahu mengenai dana luar. Saya sendiri, dana luar dalam riwayat hidup saya 35 tahun sebagai profesor, sebagai tenaga pengajar, baru 2 grant luar negara yang saya dapat. Itu. Dari international. Satu daripada Royal Society, ada satu lagi daripada ASEAN Project yang pernah kita buat, ASEAN Australia, ASEAN gitu. Tapi dana-dana yang di Malaysia tu, alhamdulillah adalah yang dapat. What makes a good proposal? Senang dipahami. Jangan letak perkataan nah, itu tak boleh letak. Jangan letak. Itu masalah saya baca tesis yang ditulis oleh orang Indonesia di Malaysia. Nah, kata. Saya pun kata nah kau, potong terus. Clear dan concise, itu doable lagi ya Pak. Kemudian detail seperti metodologi, aktiviti dan sebagainya. Dalam presentation saya yang seterusnya, saya akan pergi kepada frameworknya. Saya buat secara framework. Jadi masuk data saja, gitu. Tell a compelling story. Maksud compelling story yang jalan cerita yang orang tak boleh lihat, orang tak boleh tidak mesti mau dengar. Itu maksudnya compelling. Benefit the society itu. Sekarang banyak projek mesti ada benefit the society. Kadang-kadang mesti bersamaan dengan apa SDG. Kena letak SDG mana yang apa itu. Kemudian paint a clear picture and vivid picture. Flow dan ada continuity. Kemudian adalah sedikit visual appealing. Maksud saya visualnya perlu diletakkan juga. Dan reader tersebut perlu bila dia membaca tu dia rasa engage. Jadi perlu kalau boleh tu bagi orang lain baca tengok. Okey tak? Kalau orang lain tu boleh faham, ya, maka si pemberi dana pun boleh faham apa yang perlu diminta. Kena ada provide social proof. Kalau ada satu tempat dia mau social proof kata. Kemudian apa yang bad proposal? Ya. Pertama tadilah undoable, undoable. Kemudian not clear, lots of error, unrealistic expectation, tidak ada outcome yang kadang-kadang proposal dia senang sangat untuk di reject, tidak ada outcome. Lack of alignment, maksudnya tidak align dengan pemberi dana, dan seterusnya. Saya banyak bila evaluasi ini yang terutamanya memboringkan saya untuk membaca proposal tersebut. Kemudian sekarang kita pergi kepada apa yang perlu ada dalam elemen-elemen proposal. Ini project title, executive summary, problem statement, ini paling penting ni, problem statement. Objektif
saya pernah cakap pada student, contohnya pada student PhD saya, kalau kamu tidak ada problem statement dalam thesis kamu ataupun sampai 10 tahunlah kamu berjumpa dengan saya, tak habis-habis PhD kamu. Ya. Jadi problem statement, itu betul Pak. Kalau Bapak jumpa student PhD nanti cakap sama dia. Kalau you tak ada problem statement, you akan berjumpa saya dengan selama 10 tahun lagi. Tak akan lulus. Tak akan lulus. Walaupun di doa pun tak boleh lulus. Dan objektif ya. Objektif ni penting. Jadi objektif sesuatu proposal tu tak banyak, 3 je. Ada yang beli sampai 10. Itu tak doable gitu. Ya. Sebab setiap objektif tu sebenarnya adalah milestone dan hasil yang perlu diberi. Ya. Walaupun 3 tu dan sebagainya. Saya pernah lihat yang apa ni, terlalu banyak dia punya objektif. Benefit pada siapa? Siapa yang memanfaatkannya? Kemudian project approach, schedule-nya penting, budgetnya berapa. Tapi kebanyakan ini sudah dalam proposal tertentu itu sudah terus pergi kepada website-nya dan masukkan. Apa budgetnya, siapa dalam member. Jadi persoalan member, berapa ramai mau masuk dalam tim, 10 orang, 20 orang. Nanti kita akan lihat. Dan apakah support material dan sebagainya. Jadi ini adalah yang secara general perlu ada dalam proposal. Dan Bapak pun pernah nampak dan pernah menyediakan benda ini. Jadi give the funder what they ask for in an organized proposal. Bagi tahu funder tersebut, ini saya sudah sediakan. Secara ini ada minimal saya, dan lepas itu up to ini. Jadi kalau saya sudah buat, yang penting itu kita sudah ada roadmap apa kita mau propose. Jadi kita sudah ada sesuatu yang mau dibuat. Setengah itu hari ini nak proposal sudah keluar, call for proposalnya sudah keluar, baru nak fikir apa mau dilakukan. Itu mengambil masa, banyak masa lagi untuk memikirkan apa yang sesuai ya untuk dipohon ya. Jadi saya rasa membuat roadmap itu penting. Kita tahu apa yang kita akan buat. Pertamanya project title. Contoh ya. Title salah satu yang penting. Saya pernah lihat title yang panjang-panjangnya macam setengah muka surat. Title saja. Ya. Kemudian kita mesti anggap ya, title ni sebenarnya mesti clear. Don't make it too cute. Ya. Dan think of title tu sebagai nano abstract lah. Ya. A good title should paint a quick picture for the reader of the key ideas of the project. Kemudian words yang digunakan tersebut mestilah clear dan sebagainya. Saya akan bagi contoh ya. Contohnya ni ya, istilah ni. Ini dikatakan red hat musician and their preference for musical style. Ini bermaksud bahawa fokus dia kepada mereka yang berambut merah. Ini fokusnya adalah music style preference of the red hat. Ini menunjukkan ini adalah musical preference mereka. Jadi title ini ya sebenarnya memaparkan apa yang mau diberi. Jadi kadang-kadang kalau lihat dalam bila pemeriksa tu dalam dia punya evaluasi itu dia ada markah untuk title. Benar. Sepatutnya dapat kadang-kadang tapi sikitlah 5 markah begitu kan. Ya. Jadi make sure ya title tu penting ya. Kemudian sini. Title ini ya, Systematic Development of Local Initiative to Create a Learning Center for Community. Title ini seperti panjang. Boleh juga dibuat a local learning center for community education. Saya dalam yang paling banyak sekali yang suka pelajar-pelajar saya sudah ada ramai pelajar PhD daripada luar negara ya, daripada luar Malaysia. Ada 2 pelajar yang memang suka tulis panjang-panjang. Pertamanya pelajar dari Indonesia. Dia tidak ada nokta. Keduanya pelajar dari Arab. Mungkin ada persamaan ya. Tapi itu yang bagus. Kenapa? Tidak ada plagiarism. Itu yang baiknya. Bila dicek apa itu similarity-nya, kosong. Ya sebab ayatnya panjang. Ya. Okey. Ini contohnya proposal. Ini contohnya, ini satu yang contoh saya beri ini beberapa tahun lalu. Kita di Malaysia kita mengeksport banyak cili daripada Indonesia. Ya. Tetapi sebab cili Malaysia itu mahal dan sebagainya. Jadi ada orang datang dengan proposal.
untuk compete dengan dried chili from ini, chili tu perlu chili selepas tu perlu dry betul. Jadi ini projek benar Pak ini. Dari Universiti UKM, profesornya ada hidup lagi profesornya. Kemudian saya bikin solar raya untuk chili, tapi dia bikin chili ini. Jadi macam mana mau compete dengan chili daripada Sumatera tu? Datangnya banyak begitu sekali. Lagipun kalau sudah ada chili yang begini maksudnya boleh kekal 3 tahun dalam pasaran sebab dia sudah dikeringkan. Kan? Jadi dia ada shelf life-nya tinggi. Kalau yang datang itu secara basah itu sekejap je kan. Jadi macam mana nak compete dengan chili daripada Indonesia dia? Macam mana? Jadi ada orang datang, macam mana kalau kita buat chili yang sebenarnya tak perlu dikeringkan tetapi dikeringkan pada pokok. Dia terkering terkering dengan sendirinya pada pokok tersebut. Ya, di pohon. Jadi dia begini Pak. Ini chili itu dah kering atas pokok Pak. Jadi terus di ini Jadi ini salah satu daripada proposal yang dibuat. Alhamdulillah dia dapat. Bila dijual di pasaran orang tak mau, takut. Ya, kalau cilinya kering di pokok, kalau kita makan kita kering terus lepas makan. Okey. Kemudian ini contohnya proposal yang digunakan untuk encourage public transport katakan. Ya. Contohnya ini untuk public transport. Dan kita banyak orang gini banyak yang menunggu-nunggu ni. So apa proposal yang elok dibuat? Kemudian ada satu grup researcher datang dengan satu idea kata kalau kita mau orang buat naik public transport kita harus bagi tempat bus stopnya comfortable. Ya, bus stopnya comfortable. Jadi kita kata ini dia. Bus stopnya begini semua ada wifi-nya ada ya, semualah ini ada. Dan apa title yang sesuai? Bapak ingat tak apa itu AirAsia. Apa AirAsia punya title? Now everyone can fly kan? Ya? AirAsia kan? Jadi katalah now everyone can win. Sekarang semua orang boleh tunggu kata. Okay. Jadi kita lihat juga kepada executive summary. Executive summary ini selalunya ditulis dalam bentuk satu muka surat saja. Dan ini adalah dalam yang menyebutkan apa yang kita mahu define problemnya. Kemudian kita apa goalnya dan seterusnya kita explain dalam beberapa perkataan yang sesuai. Bukannya dalam 2-3 muka surat. Jadi dia mesti describe apa yang outcome yang diperlukan dan kemudian propose solution. Dan kemudian how would you overcome the risk. Ini semua. Dan seterusnya ask for decision you want to make. Jadi ini contoh apa tu executive summary. Okay. Problem statement. Problem statement ini yang penting-penting sekali, ya. Dan dalam sesuatu ni proposal tu dia mungkin tak sebut perkataan problem statement tu, tetapi ini perlu dibagi tahu dia, iaitu apa dia, who has the problem, what is the problem, where is the problem dan why, apa dia. Jadi who, what, where dengan why itu sebenarnya. Ini adalah problem statement bermaksud yang very concise. Kemudian dia mesti identify the current stage dengan future yang kita mungkin buat. Dan seolah-olah seperti macam orang yang buat PhD. Iaitu dia beritahu keadaan sekarang dan apa yang future yang dia mahu. Jadi objektif pula. Objektif seperti yang kita telah katakan, dia mesti smart. Maksudnya itulah dia spesifik. Ini penting Pak, dia mesti boleh diukur. Setengah-setengah tu dia bagi objektifnya terlalu general. Untuk kata tujuannya untuk to enhance the energy policy of the country. Nak ukur macam mana? Iaitu susah, ya. Jadi ini dah smart, measurable, attainable, realistic dan dalam time yang ditetapkan boleh diselesaikan. Okey. Less than smart maksudnya inilah. Less than smart organization will have kata contoh ini dia tak berapa smart, dia kata our organization will help feed the hungry and the homeless to make the world a better place. Bapak boleh ukur ni Pak. Susah mau ukur Tapi kalau dibuat begini dia kata. Contohlah Pak. Feed the homeless will distribute to 350 meals daily in Kuala Lumpur to assist homeless mother children daripada period ini. Ini yang dia mau. Bukan macam di atas tu. Susah mau diukur. Ini boleh diukur.
Jadi begitulah yang perlu dilihat pada objektif tersebut. Jadi objektif ni mesti operational. Jadi oleh kerana dan measurable. Oleh kerana itu perkataan-perkataan tertentu mesti digunakan untuk objektif. Contohnya to evaluate, itu dia. To characterize. Kalau siapa-siapa yang ada projek yang mau mengkarakteristikkan bahan dan sebagainya, perlu sebut perkataan characterize tersebut. Dan amat penting kerana objektif ini akan menentukan apa aktiviti yang perlu dilakukan dan juga milestone yang akan kita tetapkan. Jadi menetapkan 3 atau 4 objektif dalam projek tersebut sebenarnya adalah penting kerana objektif tersebut akan dilawati kembali, revisit again untuk menentukan sama ada objektif kita tercapai atau tidak. Jadi nanti saya akan terangkan bagaimana objektif itu memainkan peranan. Tetapi objektif tak akan dapat kecuali problem statementnya tiada. Kalau tiada problem statement, objektif takkan ada. Inilah perkataan yang digunakan to determine, to evaluate, to identify. Kalau kita mau gunakan perkataan-perkataan yang boleh diukur dari segi tersebut. Benefits. Perlu tahu siapa yang benefit projek tersebut. Siapa? Direct customer-nya siapa? Outputnya siapa? Teknologi transfernya bagaimana kalau dia berkaitan dengan teknologi? Organisasi yang akan mendapatkan kebaikan siapa? Dan seterusnya, apakah impaknya terhadap dasar dalam negara tersebut? SDG tadilah. Dan kemudian kita lihat kepada project description. Project description ni adalah macam mana secara konseptual kita akan melakukannya. Kita describe, kita design dan method yang akan digunakan. Explain how these are appropriate and how they integrate with the aims of the project. Kita provide step by step detail. Ini selalunya dalam proposal, bahagian ini selalunya dia tidak ada bagi limit dari segi apa yang perlu ditulis. Dia bagi ruang yang agak banyak di situ. Dan kemudian how will you collect the data, what will you do with it, dan apakah dia, bagaimana mau analyze. Metodologi, kemudian apa aktivitinya, kemudian apa dia key milestone dia. Maksudnya apa perlu, kalau setiap objektif tu perlu ada metodologinya, perlu ada aktivitinya, perlu ada ditamatkan objektif pertama, baru boleh pergi kepada objektif kedua. Dan seterusnya apakah risk untuk projek tersebut. Okey, schedule. Ini seperti biasa. Ini Gantt chart yang kita gunakan itu tak ada masalah. Tetapi macam mana kita nak datang dengan projek objektif ini saya akan tunjukkan kemudian. Okey, ini setiap ni milestone-nya dan sebagainya ada di sini. Okey. Bajet. Bajet bergantung. Contoh kalau lihat bajet itu selalunya dia ada tanya berkenaan dengan salary, berkaitan dengan travel, rental, research material, maintenance untuk minor services, professional services. Kadang-kadang ada dalam research ni kita perlu outsource untuk orang lain buat. Kemudian apa equipment yang perlu diberi. Yang ini menunjukkan secara umum dan research organisasi yang lain pun ada bajet mereka sendiri, tetapi secara umumnya inilah bentuknya. Ini salary personal tu maksud ada dua. Satu, gaji yang kita akan dana yang akan kita berikan untuk RA dan sebagainya. Satu lagi itu adalah contribution kita sebab kita terlibat dalam projek tersebut, jadi kita ada in-kind contribution. Itu perlu dibagi tahu tu. Diikuti dengan travel itu termasuk seminar dan sebagainya, perlu juga travel. Dan kemudian kalau rental tu mau sewa apa dan sebagainya. Kemudian untuk material supply, chemicals dan sebagainya. Kemudian untuk modification, contohnya kalau makmal tersebut tidak ada aircon, inilah masanya untuk di-airconkan. Dan kemudian kalau elektriknya perlu ada diperbaiki dan sebagainya. Kemudian untuk professional service, ini yang penting. Kos untuk sekarang ni kalau bikin projek mesti ada kos untuk publication masukkan terus dalam tu. Sekarang publication sekarang agak mahal. Ada yang sampai 10,000 3,000 USD untuk kemudian seterusnya equipment dan sebagainya. Dan setengah-setengah pemberi dana itu menetapkan mungkin 40% saja daripada total projek untuk equipment.
Team dan organisation, ini yang satu soalan. Berapa ramai? Manage according to the plan, itu tujuan. Ini adalah fungsi team leader. Dia lead dan manage program. Jadi project team duty-nya ini, dia boleh contribution dari segi ini. Ya. Jadi istilah dia dalam ni berapa orang yang paling maksimum dalam satu projek. Ya. Jadi saya lihat, saya rasa lah yang paling maksimum 5 lah. Kalau lebih dari itu dia jadi tak jadilah dia. Dia banyak bergaduh lepas tu. Okey, case study. Case study tertentu ini tak apa saya pernah tunjuk oleh kerana saya bidang tenaga ya. Jadi seperti kalau tanya soalan pada saya ya. Apa itu, sebab saya tahu mengenai sapi kan. Kemudian tanya soalan saya pasal kelapa. Dia apa saya jawab? Saya memang pakar sapi. Soalannya sekarang mengenai kelapa. Jadi saya cerita kelapa itu begini. Kemudian saya ambil sapi itu saya ikat di pokok kelapa. Baru saya cerita pasal kelapa. Ya. Sebab saya kepakaran saya kelapa bukan sapi. Jadi tapi soalan ditanya sapi. Jadi ini beginilah soalan ditanya pada saya mengenai proposal tapi bidang yang satu bidang tenaga ya. Bidang tenaga keterbukaan ini contoh ya, tenaga keterbukaan ya, sudah saya terangkan masa kita dulu ya. Dan ini contoh ya satu projek yang saya buat dulu mengenai solar photovoltaic panel sebagai cottage industry. Maksudnya saya tahu yang proses untuk buat panel ini sebenarnya proses yang memerlukan perusahaan yang agak besar, dana yang agak besar. Tetapi saya mahu lihat kepada satu proses di mana an alternative approach aim at membuat solar panel reduction by tailoring the technology to social economic culture of the society. Jadi ini proses-proses yang memerlukan apa itu automatic system dan sebagainya kan. Ya. Jadi dia high capital cost dan produknya satu jenis saja. Ya. Kalau kita lihat ya, kalau ditanya kawan kita yang daripada industri engineering itu, kalau ini ya hanya satu jenis saja produk. Tetapi kalau kita boleh buat ya satu industri desa, cottage industry, dan kemudian kita tengok bahawa performance-nya hampir sama. Ini contohnya industri tersebut. Dan kemudian performance-nya agak sama dan dia boleh bikin apa-apa jenis produk. Ya, dia tidak terhad kepada itu. Jadi dan dia boleh memberikan peluang pekerjaan kepada local community. Jadi lihat ya, banyak projek kalau dia salah satu daripada kriteria itu mesti ada memberikan peluang pekerjaan kepada masyarakat setempat ya. Contoh projek itu ya. Kemudian ini satu projek yang drying of agricultural of marine products. Contoh ini satu projek yang ini satu contoh saya terlupa. Ada satu lagi dana saya dapat daripada UNIDO ya. Dalam 10 tahun dulu ya. Seketika itu saya sedang konferensi tapi ini bukan bidding ya Pak, ini orang kasih ya Pak. Jadi ketika satu conference datang pegawai dari UNIDO kata, boleh tak Bapak datang dengan proposal pada saya untuk saya beri dana ini di Cambodia. Pengeringan di Cambodia. Jadi saya pergi ke Cambodia, saya pergi lawat sana ya, saya bikin proposalnya seperti yang tadi kemudian saya pergi ke Cambodia, saya lawat di tempat-tempatnya pengeringan untuk pisang itu apa lagi ya, lada hitam, ikan, udang kering kecil tu ya, udang kering kecil tu. Udang kering kecil tu saya tak galakkan sebab saya pergi tu sudah mula musim monsun ya. Jadi kawasan itu akan tertutup selama 1 minggu kalau hujan tu memang banjir di kawasan. Jadi saya cadangkan ikan. Sebab ikan ini dikeringkan secara terbuka dan bila dia dikeringkan secara terbuka tu banyak masalah dari segi kualiti dan sebagainya. Jadi saya cadangkan sistem pengeringan tenaga suria ini menggunakan tenaga suria dan kemudian dan seterusnya kita dapat hasilkan satu sistem di sanalah. Ini contohnya satu lagi adalah rumpai laut. Pernah dengar ya rumpai laut? Dan rumpai laut ni sebenarnya dikeringkan untuk kalau Bapak lihat ya dalam kita punya ubat gigi ya, ubat gigi ya. Dalam ubat gigi itu ada xanthan. Itu asalnya daripada ini. Jadi ini very high quality product. Jadi perlu dikeringkan. Dan pengeringan sekarang begini rupa pengeringannya. Jadi maksudnya 14 hari untuk kering. Jadi kita buat satu di sini ya yang boleh dikeringkan dalam 3 hari.
perhatikan dia mesti dibuat di atas pelantar itu, ya. Offshore, ya. Offshore. Di offshore ini offshore dalam 300 meter saja dah, bukan offshore yang 30 kilometer di itu. Jadi kita hasilkan apa itu solar, ya. Ini itu di Sabah, ya, sempurna Sabah. Ini tadi di Cambodia tu, ya, dihasilkan di sebuah, dan ini dah dikeringkan, dan ini, ya, kalau yang open drying itu, kalau yang ini, tapi mereka cuba jual yang ini, ya, tak laku, Pak. Mereka mau yang ini. Sebab dia kata tidak ada fungusnya, banyak tak sedap, kata. Ini terlalu. Saya kata kalau mau diperkenalkan fungus boleh, tak ada masalah. Okay. Dan ini adalah yang terbaru, iaitu pengeringan stevia. Bapak tahu stevia, ya? Yang gula tu. Herba yang rasa gulanya 1000 kali ganda lebih manis daripada gula. Tadi sesuai untuk digunakan, tapi kadang-kadang manis tu jadi pahit, ya. Jadi ini menggunakan solar heat pump dryer, dan ini banyak masalah kontrol yang perlu diselesaikan. Jadi begini, ya, stevia itu dikeringkan dan kemudian dia jadi begini, dan letak dalam 1 ataupun 2 kepingan dalam air itu sudah cukup. Terlalu manis tu. Jadi kalau orang yang ada diabetik itu katanya ini okey sikit, ya. Ini projek di kampung, ya, Tenaga Ketakbarukan, solar dryer, tunnel dryer lah, itu semua itu kerjasama antara dengan Kampung Desa Gadingan Karangasem. Bukan Kurang Asam, Pak, Karangasem. Bukan Kurang Asam, Karangasem. Karangasem di Kelantan, ya. Ini tapi saya lihat di sana murah, ya, buat ini semua, ya. Jadi dibikin di sana. Ini menunjukkan ini untuk charging HP, ini untuk menjalankan sistem pengeringannya itu dengan solar panel kecil untuk jalankan DC motor ni dan terus mengeringkan. Ya, ini projeknya. Bajunya sama, ya, Pak. Wah, baju lain. Ya, orang kampung ni baik-baik semua, Pak. Masa hari ini datang ketua kampungnya, datang polisinya pun datang, ketua polisnya. Okey. Satu lagi projek Pico Hydro, ya. Dan saya ada kenal dengan satu rakan saya dari Indonesia, yang bikin projek ini, Pico Hydro ni, dan dia hasilkan tenaganya dan dijual kepada masyarakat, ya, dengan harga yang murah. Jadi beliau dapat dana tu pun daripada international organisation, sebab you gunakan itu untuk memberikan kepentingan kepada masyarakat. Jadi kalau dilihat Pico ni adalah apabila rendah daripada 5 kilowatt, maksudnya small streams are good enough. Jadi kalau di sini ada Pico Hydro tu boleh buat, ya. Dan kemudian Pico Hydro tu boleh digunakan untuk, kalau setengah-setengah tempat tu sampai 100 rumah untuk 2 kilowatt ni boleh diberi, ya. Ini contohnya satu kampung di Malaysia, 7 kilowatt, ya. Ini macam tandas, bukan tandas, Pak. Ini powerhouse-nya, ya. Ini bukan kamar mandinya, Pak. Ini memang dinyalakan, Pak, elektriknya. Dinyalakan. Satu lagi adalah, ini adalah Pico Hydro di Melaka, digunakan, dia berpusing begini, jadi dia punya agak dia sikit. Kemudian juga ini satu lagi, ya, projek yang boleh diminta itu terutama daripada Coca-Cola Company dan sebagainya. Ini satu projek untuk mempam air dan juga surau di sebuah pulau di Sabah, ya. Di Pulau Mabul namanya, ya. Jadi kita panggil dia Water for Life, ya. Dan ini dipanggil Light for Life. Projek oleh Coca-Cola Company dengan The Muslim Aid Service, ya. Juga ini ada apa dipanggil sini ada, ya, pasar malam, ya. Pasar malam. Ini pasar malam contohnya untuk PV generator lah untuk malam, untuk ni. Kalau mau saya boleh bagi untuk bikin peti sejuk solar, ya. Saya boleh beri desainnya kalau ni. Okey. Rural transformation, ini satu projek yang saya minta untuk transform, dipanggil rural transformation menggunakan konsep net neutral renewable energy. Maksudnya komuniti ini adalah net neutral. Dia tidak ambil tenaga dari luar. Tenaganya dalam itu saja, ya. Jadi dia maksudnya a net importer is not necessary from outside in order to offset apa consumption electricity-nya. Ini contohnya satu projek di Kampung Cendahan, di kawasan betul-betul di tengah semenanjung Malaysia, ya. Jadi
ini adalah kawasan kampung orang asli, ada 15 keluarga. Mereka ni menjual inilah barang-barang daripada hutan, ya. Dan ini adalah projek di mana ada rumah yang kita buatkan supaya mereka boleh menggunakan rumah tersebut, juga sistem untuk mengering juga bahan-bahan pertanian mereka. Jadi kesemua orang di kampung ni dipanggil net neutral renewable energy community dia panggil. Okey, sekarang itu sebagai contoh projek yang dapat. Kemudian saya akan sebelum saya tamat, saya akan pergi kepada problem statement, daripada macam mana mau buat proposal daripada problem statement sehingga kepada proposal tersebut. Nah, sebelum tu saya bagi satu contoh. Seperti biasa, oleh kerana saya dalam tenaga suria, contohnya pun tenaga suria juga. Jadi solar, saya mau bikin satu projek solar water heater for a community center. Saya fikir-fikir, saya cari problem statement dia. Jadi ini contoh, ya. Tak semestinya betul, contoh saja. Contoh sebab mau bikin proposal, ya Pak. Jadi kalau ada yang mau bikin projek yang lain, maka ini contoh. Dia kata solar water heater is renewable energy yang boleh digunakan untuk menghasilkan air panas. Okay. The main benefit adalah pollution free dan sebagainya. Kemudian it is